Kassari Kantseleist ettevõtluskeskkonna osakonna juhataja ja mina olen siin tegelenud juba päris pikalt kõigi keskkonda puudutavate küsimustega ja sealhulgas ka siis jäätmekäitlust puudutavate küsimustega. Ja tegelikult mul on jah üsna pikk praktika selles valdkonnas. Et ma täna tahakski rääkida lähemalt paari viimase aasta muljetest seoses kohaliku omavalitsuse jäätmeveo korraldusega tekkinud küsimustest. Aga kui teil on küsimusi laiemalt või ka siis pikemas ajahorisondis, siis räägime ja arutame, et see oleks väga tore, kui ma kuulaksin ka teie mõtteid. Ja võib siis panna järgmise slaidi. Et me eile vist leppisime kokku, et vahetatakse minu eest slaide, kuna mul ei olnud kõiki neid tehnilisi võimekusi siin olemas. Nii, aitäh. Et õiguskantslerile on tulnud viimaste paari aasta jooksul jäätmeveo kontekstis rohkem avaldusi kui varem. Ja tuleb öelda, et see on olnud mul üllatav. Et ma mäletan väga hästi aastaid 2008-2009, kui kohalikud omavalitsused hakkasid jäätme vedu aktiivsemalt korraldama, siis me saime päris palju inimeste kirju. Te ilmselt kõik arvate juba ära, mis seal kirjas oli, et kellel jäätmeid küll ei tekkinud üldse ja üleüldse, et see korraldatud jäätmevedu on igavene kiusamine. Et neid avaldusi tuli palju. Siis läks see asi käima. Oli mitu aastat vaikust. Siis tulid sellised konstruktiivsemad avaldused, kus sooviti tegelikult, et kohalik omavalitsus leiaks nagu sellele inimesele, tema olukorrale sellise paindliku lahenduse. Ja siis võiks öelda, et tegelikult sellised avaldused ongi jäänud. Et enam sellist üldist pahameelt või kurtmist korraldatud jäätmeveo üle või jäätmekäitluse üle üldse ei ole. Aga mida soovitakse inimeste poolt, mida me näeme oma meile saadetud avaldustest, on see, et tahetakse sellist paindlikkust, et kohalik omavalitsus leiakski nagu ja otsiks lahendusi neile kõigile eripalgalistele olukordadele, mis võivad tekkida. Ja mida veel väga oodatakse, on see, et kohalik omavalitsus oleks abistaja ja vahendaja. Et kui vedajal ja inimesel tekib mingisugune erimeelsus või probleem, et siis kohalik omavalitsus oleks seal keskel ja aitaks seda lahendada seda olukorda. Et inimesed sageli, mõtlen, ma ei saa üldistada, et sageli, aga need, kes meie poole pöörduvad, nemad tunnetavad kuidagi, et kohalik omavalitsuse vedaja võib-olla omavahel mestis, et nad tahaksid näha, et omavalitsus oleks see, kelle poole nad saavad pöörduda oma murega ja et siis leitaks mingi lahendus sellele olukorrale. Need kirjad, mida me siis järgnevalt käsitleme, tegelikult need on puudutavad seisukohti, kus me oleme leidnud mingisuguse mure. Et ma arvan, et vähemalt sama palju kui mitte rohkemki on selliseid kirju, kus me oleme inimesele vastanud, et kõik on hästi, et kõik kohalik omavalitsus, riik ongi toiminud vastavalt seadustele ja määrustele, nii et tegelikult tal kui sellist õiguslikku probleemi ei ole. Et tuleb tal selle jäätmeveo korraldusega sellisel kujul lihtsalt leppida, et ega midagi teha polegi. Et neid kirju ma siia ei pannud, et need ei ole ka tegelikult sellised, mida te veebist väga kiiresti leiaksite, sest kui võrd on isikute omad ja neid me siis avalikult üles ei riputa. Aga jah, et kui nüüd kuidagi üldistada seda viimase aja kogemus, siis tahakski panna südamele kohalikele omavalitsustele, et otsige paindlike lahendusi ja siis püüdke olla nagu vahendajad inimese ja vedaja vahel, et see tegelikult juba ilmselt ongi selline ventiil, mille puhul siis meie poole üldse ei polegi vaja pöörduda, et kohalik omavalitsus lahendab kõigi need mured juba ära. Nii, aga mis on siis klassikalised teemad, mille pärast meie juurde tullakse? Ütleme nii, jäätmeveo peatamine, kas see on võimalik, kas seda on tehtud õigesti. Siis tühisõiduga seoses jäätmeõiend viimasel ajal on ka olnud teema ja siis see vaidluste lahendamine, need ongi.
Ja ma panin nüüd iga selle teema juurde, panin ka kirjalingi, mis on siis veebist leitav. Et kui te tahate pärast lugeda põhjalikumalt meie seisukohta, siis saate selle kirja ilusasti kätte, kui siin on lingi peale vajutate. Aga lähme siis sisu juurde. Nüüd võtame esimese sisulise teema, see on siis jäätmeveost teavitamine. Et see nüüd oli Saaremaa puudutav juhtum. Seal oli selline olukord, kus vedaja vahetus ja siis uus vedaja saatis elanikele teata, et vaadake, et nüüd alates sellest kuupäevast, et mina olen siin vedaja ja reeglid on sellised ja sõlmiga see meiega leping ja vedu läheb nüüd siis edasi, eks ole. Sellega ei olnud üks elanik rahul ja kaebas. Et vald on siis sellisel viisil toiminud, et ise ei teavita elanike, kuid on pannud selle ülesande vedajale. Ja tõepoolest seaduses on ka selle kohta norm. Seadus ütleb, et sellisel juhul tegelikult peab teavitama kohalik omavalitsuse üksus. Ja ka Saaremaa jäätmehoolduse eeskirjas oli kirjas, et seda peab tegema vallavalitsus. Järelikult siis see antud juhtumil see olukord oli lahendatud vastuolus siis nii seaduse kui ka määrusega. Ja tegelikult kui hakata vaatama neid jäätmeseaduse seletuskirju, siis 2010 aastal oligi põhjendus, miks selline eraldi lõige oli pandud seadusesse. Just nimelt see, et kinnistu valdajatel ei jõua muidu see teave kohale. Et kui ei ole sellist ühtset konkreetset valla saadetud kirja, et nagu see elanik ka meile kirjeldas, siis ta saab vaiks ole postkasti igasuguseid pakkumisi erinevatelt teenuse pakkujatelt ja et mõnes mõttes see jäätme veda ja selline korporatiiv kiri võib tunduda selline nagu üks osa mingisugusest sellistest kirjade voost, mida isegi lahti ei tehta. Et see on see oht ilmselt olemas praktikas. Miks siis need inimesed ei kipu kõiki meile, mida nad saavad kuskilt erinevate teenuspakkutega avama ja nad ei saa siis teada, et tegelikult on vedaja vahetanud ja võib-olla mingi tingimused sellega seoses ka muutunud. Ehk siis see tõttu võiks tõesti täita seda, mis on kirjas määruses ja seaduses ja teavitada vastavalt sellele. Ma näen, et mingi chatis on keegi midagi öelnud. Ai. Ja ma olen nõus, et tegelikult nad peavadki mõnes mõttes olema, aga lihtsalt, et see väljapoole peaks paistma niimoodi, et elanik ei ole nagu mingisugune selline subjekt, keda siis nii vald kui vedaja võiks kuidagi kimbutada, vaid et kui on näiteks vedajaga vaidlus, et siis omavalitsus lahendab seda selliselt, et kuulab mõlemad pooled ära nende seisukohad ja leiab siis selle lahenduse seal konkreetsele juhtumile. Nii. Küsimuse ka, jah, kohe, et mis kanalite kaudu peaks siis teavitama linnakodanike, et kui see vahetaja on neil vahetunud? No seaduse järgi tuleb kirjalikult teavitada. See on jäätmiseaduse paragrahv 69 lõige 1. Kas siis nüüd kiri saata, eks ole. Ma ei tea, kuidas see praktika tegelikult laiemalt võttes on. Et see on seaduse norm. Ja ka Saaremaa jäätmehoolduse eeskirjas oli, et kirjalik teada tuleb saata vallavalitsuse. Et tegelikult õigusakti tasemel oli see kirjas. Ma saan aru muidugi inimlikult väga hästi, miks see olukord niimoodi lahendati. E-kiri võib ka olla kiri jahtigi allkirjaga loomulikult, aga ilmselt on küsimus selles, kes selle saadab. Kas selle saadab siis vallavalitsus või siis saadab selle vedaja? Et siin oli see teema, et vedaja oligi saatnud kirju, aga isikud ei olnud neid kirju lugenud. Nüüd vaatasid, et see on mingisugune, ma ei tea, mingisugune pakkumine, näiteks teenuse pakkumine, mida ta ei soovi näiteks saada. E-kirjaga ikka võib saata, aga lihtsalt, et siis peab olema saatnud see. Ma saatjaks võib olema vallavalitsus. Küsimus on selles, mitte siis selles, et vedaja võiks seda teha. Nii. Praktikast ma usun, et see on keeruline. Ja? Kindlasti on. Kui e-kirju saata ei saa, see on ilmselt ka kallis. Aga seaduse norm ütleb, et tuleb kohalikul maavõistusel kirjalikult teavitada.
ja nii see parak on. Nii, võtame siis järgmise teema, aga mul on hea meel, et te jagate enda mõtteid, vaadet praktilise poole pealt, et see on väga, väga hea teada mulle. Et loomulikult ma saan aru küll, et see võib olla praktiliselt väga probleemne, aga kui normid on nii selged, siis ei ole siin mitte midagi ka lähemalt nagu tõlgendada. Nii, jäätmeveost vabastamise kaasus. See puudutas nüüd... kui ma võtan nüüd ühe siin, keegi on veel küsinud volitamise kohta. Selles Saarema kaasuses me vaatasime seda. Ja tegelikult kohalik omavalitsuse korraldusseadus ütleb, et kui on antud üksusele, KOV-üksusele, eks ole see pädevus, nagu ta jäätmeseaduses on, siis võib volitada ju mingit, noh, Saarema vald oli volitanud vallavalitsust. Ja seal on pikem loetelu, seal KOKS paragraf 22 lõikes 2, aga seal ei olnud võimalik volitada vedajat. Nii, aga te võite selle kirja pärast hiljem rahulikult läbi lugeda ja kui mingid mõtteid on selles osas, et siis noh, vastavad sellele, kui te leiate, et see seadus ei ole näiteks üldse täidetav erinevatel praktilistel põhjustel, siis ma usun, et see on selline väga kasulik tagasiside ka võib-olla keskkonnaministeeriumile, kui nad hakkavad jäätmeseadust muutma, et siis võib-olla see on üks koht, kus jällegi tasuks kaaluda võib-olla mingid alternatiivsed võimalusi. Nii, võtame siis jah vabastamise kaasa. See oli Pärnu linnast. Kindlasti selline väga selliste mitmete varjunditega kaasus, et üldse mitte lihtne. Seda nii meie vaatest kui ka linna vaatest. Et oli olukord, kus inimene elas ajutiselt Pärnu linnas, suvitas ilmselt siis. Ja siis ta ülejäänud aasta väidetavalt enda siis seda korterit ei kasutanud. Tegemist oli sellise väikese korteri ühistuga, mis koosnes siis väiksest hoovimajast, kus siis elas siis avaldaja ja mingisugusest väiksest kortermajast. Ja ma saan aru, et praktikas oli varem olnud niimoodi, et avaldaja või see inimene, kes meile kaebas, oligi saanud anda oma jäätmed üle selle ajal, kui ta suvel kasutas seda korterit ja ülejäänud aastast oli ta siis jäätmeveost vabastatud. Ja nüüd ta taotles taaskord vabastust Pärnu linnalt jäätmeveost, aga ta sai keeldumise ja põhjendus oli see, et avaldaja ei ole jäätmevaldaja. No see tegelikult ei ole päris korrektne. Ja nüüd siis avaldaja paluski, et kas tõesti seadus siis ei luba teda põhimõtteliselt üleüldse vabastada ja seda olukorda me lahendasimega. Et noh, ütleme, et mis nüüd siis tegelikult teha tuleb selle inimese puhul. See on ikkagi nagu linna ja KOV-i otsustada, aga siin olid mõningad nüansid, mida me siis nagu käsitlesime oma kirjas. Et noh, tegelikult jah, tuleb sellised olukorrad lahendada ikkagi väga selliselt üksikjuhtumi põhiselt neid detaile uurides ja siis noh, selle inimese olukorda kaaludes, mitte nagu võtta mingit mudelit ja vormi ja selle järgi lahendada. Ja esmalt siis tulebki luvastada, eks ole, kas inimene elab see tõesti ainult siis 2 kuud või elab tegelikult ikkagi nagu aasta läbi, aga võib-olla nagu siis, et on nagu räägib, et ta suvitab ainult, et noh, need asjalud tuleb kõik kindlaks teha ja siis muidugi otsustada lähtudes sellest. Sest tõesti seaduse järgi on ju liitumisest vabastamine erand juhtum, et seda ei saa kuidagi nagu pidada selliseks nagu eelduseks või õiguseks, et sa kindlasti igaüks peaks saama vabastuse. Ja samuti tuleks siis uurida seda, kas vabastamisest keeldumine sellisel juhul võiks ka seda korteri ühistud kuidagi mõjutada, et kui näiteks ta peaks mitu erinevat mahutit pidama hakkama aasta lõikes eri, noh, et kui elab rohkem elanike, on vaja suurt mahutit, ja kui on vähem elanikes väikest mahutid, et võib-olla see on tõesti lihtsam, kui on et üks elanik seal eraldi leivas nii-öelda jäätme mõttes ja tema jäätmete osas siis on üks kord ja ülejäänud elanikud, kes elavad kogu aeg, et nende suhtes on teine kord. Ja oluline oli jah, et antud juhul ei olnud tegelikult see linn väga hästi põhjendanud üldse selle inimesele, et miks siis see vabastuse otsus tema suhtes oli jäänud tegemata. Aga mida me veel siin käsitlesime, olime see, et tegelikult jah, et jäätme valdaja ikkagi a priori on inimene ise
ja korteriühist on ikkagi ainult fiktsioon. Et kes ei ole kuidagi rohkem selle elaniku jäätmete valdaja kui elanik ise. Et ta lihtsalt on seal vahel üli, mis võiks aidata lahendada neid olukordi, kus elanikud on nii passiivsed, et keegi ei tahagi endale seda vastutust, et antud juhul sellega tegemist ei olnud. Aga et kuidas see olukord nüüd konkreetselt lahenes, et kas see inimene sai vabastuse või mitte, seda ma ei tea. Lihtsalt see sellisena see meile tuli, sellised niidiotsad me välja korjasime sellest kaasusest ja need siia kirjas ei pandud. Et ma usun, et see on võib-olla tõesti, ma näen, chatis käib mingi arutelu, me ei ole seda jõudnud jälgida kõrvalt. Kas see puudutab nüüd seda eelmist teemat või nüüd seda praegust? See puudutab ja rohkem seda eelmist teemat. Okei, siis on hästi. Ja et kui te diskuteerite ja jõuate selleni välja, et praktikas ei ole see praegune seaduses välja käidud lahendus kuigivõrd kasutatav või on see ülemõistlikult kulukas, et siis loomulikult võiks ju see üks järeldus olla, et võib-olla tuleks keskkonnaministeeriumile teada anda ja kaaluda seda muudatust. Nii. Ja ma saan aru sellest, ma ise ka mõtlesin selle peale, et keegi siin küsib 100 korteriga majas. Ei ole. Noh, valdajad, nad jäätme valdajad tegelikult ju on. Selles mõttes ei ole mõtet nagu öelda, et kui korteriühist on jäätme valdajad, siis elanik enam ei ole. Tegelikult on, eks ole. Aga see 100 elanikuga majas ei ole tõesti võimalik see, et iga üks hakkab siis nagu enda seda mahutit pidama, eks ole, ja siis vastavalt oma siis sellisele elustiilile siis maksab, eks ole, kes on väga kokkuhoidlik ja tekitab vähe ja maksab väga vähe ja siis, kes vastupidi on teissugune, maksab rohkem. Ei, et see kuskil läheb see, ütleme, mingisugune mõistlikuse piir loomulikult. Aga siin on ka, meil on üks lõik selle kohta, jah, et korteriühistud on väga erinevad, et paaris maja võib ka korteriühist olla, eks ole, mõned on siis tõesti 100 korteritega, et see tõttu ongi see nagu selline keerulisem. Nüüd tulebki vaadata seda konkreetset juhtumit, et loomulikult mõte ei ole see, et iga korter elanik hakkab enda mahutajad pidama, et see ei ole kui reaalne. Nii. No jah, kui nüüd korteriühistud veel ise hakkavad kokku leppima, kuidas keegi maksab, et see on veel teine teema, et see loomulikult see on nende omavaheline asja. Kantud juhul jah oli tegemist sellega, et füüsiliselt oli ka kaks eraldi maja ja siis ühes väidetavalt elate ainult suvel ja teises elate siis aastaringselt, et noh, see on natuke teissugune olukord, kui siis võtame siis 9 kord suure maja kuskil mujal. Aga võib panna slaidi edasi ka tegelikult, jah, siin on natuke seda siin meie motivatsiooni välja toodud. Et kui ta seda tervet seisukohta ei loe, siis siin on mõned lõigud. Ja ka järgmise slaidil on tegelikult see sama asi. Nii võib veel järgmise slaidi panna, siis tegelikult võime rahulikult minna edasi ka Türi valla juhtumini, kus siis oli, et jäätmehooldus eeskirjas norm, mis lubas siis muuta veosagedust harvemaks seaduses sätestatust, ma saan aru, kui jäätmetekke kohas elab kuni 2 inimest ja neil tekib vähe jäätmeid. Just, aitäh, kõige slaid. See nüüd läks ka natuke, ütleme, et normi tasandil läks siin, me näeme siin probleemi, et vald on siin jah väga selliselt selgelt võtnud seisukoha, et just nimelt 2 inimest on see kriteerium, eks ole, ja rohkemat elanike puhul just, kui see ei oleks võimalik, et noh, normi tasandil see ei ole nagu õige lahendus, et võib-olla ka 3 inimest näiteks, eks ole, ja nad ikkagi on väga kokkuhoidlikud ja sordivad ja kompostivad ja nii edasi. Et reaalselt ei või pruugi ju vahet olla. Ja siin me tegimegi Türi vallale ettepaneku see norm ära muuta, sest seadus ei võimalda
jäätmeveo sagedus siduda elanike arvuga. Ja seetõttu me nägime siis ka seaduse normiga vastuolu. Nii, ma vaatan vahepeal chatti. Ja ma see küsimus tuli, et kes saab vabastada korraldatud jäätmeveost kinnistu, mis asub ühes vallas, aga mille jäätmete äraveoks on sõlmitud leping teise valla territooriumil? Ma päris täpselt ei saanud sellest aru. Äkki see küsimus esitaja saaks seda kommenteerida. Mis olukord see täpsemalt on? Piret, Lang, on teil võimalik kommenteerida seda täpsemalt? Konkreetne juht on Viire Laid, mille jäätmeid veetakse ära Virtsu ja see on teine vald. Et meil oli sellel sügisel juhtum, kus nemad soovisid talveks jäätmeveost vabastust ja ütlesid, et selle vabastuse peab andma Muhu vald. Aga kuna jäätmed veetakse ära tegelikult teise valla territooriumil, siis kuidas mina saan nagu vabastada teda jäätmeveost teise valla territooriumil? Oota, kas Viire Laid ei kuulu Muhu alla, kus tema on? Kuulub Muhu valla alla, aga kuna enamus liiklusest käib Virtsu suunas, on ka nende jäätmekonteiner Virtsus. Aha. Et ühesõnaga, see, et kas neid üldse peaks vabastama jäätmeveost, see on nagu teine küsimus. Aga... Ja see on tegelikult esimene küsimus, mida tuleks, noh, võib-olla esimesena tuleks seda lahendada äkki. Miks seda nagu ei võiks siis sinna Virtsu viia siis, et kas see kuidagi... Ei või pikka Virtsu viia, et mina nägin, et Muhu vald saaks nõuda tema käest põhimõtteliselt seda, et ta hakkaks seda Muhusse tooma ja siis ta saaks ka talveks vabastada teda jäätmeveost. Aga teise valla territooriumil ma nagu ei saa ju teda vabastada. Aga kui ta, mis see äravedu siis tähendab, et seda, et ta võtab kilekotiga ja paneb sinna suurte mahutisse, mis see sadamas asub või? Tal on oma mahuti sadamas. Et siis oli selle laiu pealt ära selle ainu. Aga ainus, mida me saaks... Et see, et ta nagu sinna paneb, et see ei ole nagu hea lahendus teie arvates. Et ma ei näe nagu selle probleem, et miks ta sinna ei võiks neid viia. Et ei ta võib, aga küsimus tekis lihtsalt selles, et kui jäätme valdaja ongi sõlminud lepingu teises vallas, et kas ja kes saab teda üldse vabastada? Mina osutan, et siin ei näe praegu küll probleeme, et miks te ei võiks seda otsustada. Tegelikult see, aga te pole korraldanud seda vedu siis, eks ole selle pärast? Jah, ei ole korraldanud seda vedu ju. No jah, saared on muidugi veel eriti väike, saared on eraldi, täiesti eraldi teema, et kui päris aus oled, siis ega me seda aspekti ei ole ka kunagi käsitlema pidanud, senimaani ühtegi väike saare avaldust ei ole olnud. Et täitsa võimalik, et seal võib olla jah, mingisugune selline oma veel nagu kiht selles küsimuses. Ja aru saadav, see oli lihtsalt üks selline huvitav teema, mis tekis. Ja see ongi väga huvitav. Ma ise ennast mõtlen, et kui tõesti keegi pakub siin välja teha koostud, et see on väga hea mõte, et kui teie nagu olete kindel, eesmärk on ju tegelikult see, et keegi ei viskaks neid jäätmeid kuskile metsa alla, ei paneks põlema, noh, ei sokutaks neid kellegi teise kasti, et kui see jäätme vool on nagu pilk peal, te teate, kus nad liiguvad, et noh, siis kas see on nii oluline, kus vallas täpselt see konkreetne mahuti asub, et lihtsalt teie teate, et Muhu valla Viirelaiu jäätmed jõuavad Virtsu ja noh, kui selle osas on tõendid olemas, siis sisulist probleemi ju tegelikult ei ole. Ei aru saadav, et me saime ka jäätmevaldajaga kokkuleppele, et tegelikult ei ole tal ka probleemi ja tal ei ole ka vabastust vaja. Aga ja selline küsimus tekis. Tereka minu poolt, et ma ka natuke kommenteeriks seda, et kuna mina olen siis teise valla, Lääneranna valla poolt esindaja, kes siis on see Virtsu konteiner, kus see Virtsus konteiner on, et meil tekis siis see küsimus, et kuidas valda saab minna teise valla territooriumile kontrollima. Meil ei ole seda pädevust. Ega te kontrollida ilmselt ei saagi muud moel, kui siis palutes seda sama kontrolli teha teise valla ametnikul. Ja aga ma mõtlen seda, et kuidas seda, ütleme, et kui see jäätme valdaja oleks saanud selle vabastuse, ma sain aru, et ta seda vabastust ei saanud, aga kas see on õigustatud meie poolt
teha korraldus jäätmevaldajal, kes on teisel territooriumil. Sest jäätmetekitaja on tegelikult Muhu vallas, tema konteiner asub Lääneranna vallas. Et kuidas see menetlus või juristi poolt, juriidiline pool õige on, et kas meil see õigus on üldse? Jaa, no territoriaalne küsimus, eks ma saan aru, on ju. Mina vaataks seda sisu poole pealt, et kui on jäätmevooga nagu kõik hästi, jäätme seaduse mõistes, et on kõik on kontrolli all, ja siis kohalik omavalitsus saaks üksteisega nagu siis infovahetus teha, koostööd teha. Et noh, tõesti jah, et pädevuse küsimus selles mõttes kindlasti tekib, et järelevalvet saab teha siiski see, noh, selle mahut ja asukoha ametnik, eks ole, mitte tulla sealt teisest kohalikust omavalitsusest. Ja teine vald peas kindlasti teadlik olema sellest, noh, et selline arutelu käib üldse, et see vabastatakse selle tingimusega, et ta viib oma jäätmed siis sinna või noh, jah, okei, seda ei viis siis mingi aeg sinna virtsu. Nii. No jah, tegelikult millise vallaga tal siis on leping tehtud, eks ole? Või millise vedajaga? Ta tegelikult on Lääneranna vallas, kuna konteiner asub Lääneranna vallas, aga jäätmeid tekitab ta Muhu vallas. Aga kas Muhu vald siis on korraldanud seda vedu üldse või tegelikult on ta kuidagi natuke sellest süsteemist nagu kõrval, kuna tal on see geograafiline selline erimära? Ta on jah, geograafilise omapära pärast niimoodi. Mm-hmm. Ja nagu ma juba ütlesin, et tegelikult valdav osa liiklusest ja see, mis veeteed mööda käib, käibki Virtsu suunal, et sellepärast tundus ka nagu natukene ajuvaba öelda, et kuule, aga jäätmeid pead sa nüüd siia tooma, mm-hmm. aga näiteks külastajaid ja ise sa käid nagu nii Virtsu kaudu. Mm-hmm. Ja see on väga põnev küsimus tõesti, et ma väga tänan selle olukorra välja toomise eest, et eks me peame ka natuke mõtlema selle peale, et mis siin see lahendus oleks, et jah, kui selline saareline eripära ja geograafiline ja tehniline raskus tekib ja noh, ütleme loogiline on siis tõesti teise valda hoopis viia. Mm-hmm. Ja tegelikult ongi see küsimus, et kui jäätmeseadus ütleb, et kui jäätme valda teeb taotluse jäätmevast vabastamiseks, siis kohalik omavalitsus peab käima seal kinnistu peal. Aga kui see kinnistu asubki, kui see taotlus tuleb justkui, ütleme, et kui see konteineri ise asub Lääneranna vallas, aga jäätmed tekitaja asub Muhu vallas, siis kuidas Lääneranna valla ametnik läheb Muhu valda midagi kontrollima? Mm-hmm. See ei ole meie piirkond. No jaa, see on ametiabi korras lahendatav tegelikult, aga see aga noh jah, et kas et kuidas siin see korraldamise pool üldsegi on, et noh tegelikult kas et võib-olla siin see Muhu vald ei olegi seda noh ise nagu kuidagi väga korraldanud, et see lihtsalt on kuidagi praktiliselt kujunenud niimoodi. Ja noh, nüüd tõesti praktiliselt kujunenud, sest seal laiu peal ei ole olnud sellist asustust varasemalt selle riigi korra ajal. Mm-hmm. No, jah, jäätmevalde ikkagi on ju seotud oma asukoha jäätmeveoga. Noh, kuna see on siiski geograafiliselt, nagu, noh, ütleme, ta on ju kinnistud nagu selle asukohaga seotud. Aga noh, saarte puhul jah, et siin on see veel natuke eripärane olukord. Väga põnev. Ma mõtlen selle peale hiljem. Ma ei osa, olegi kindel, et ma välja mõtlen midagi väga geniaalset, aga see on väga, väga põnev küsimus. Aitäh. Nii. Ja see on ka õige märkus tõesti, et ainult oma haldusterritooriumil. Et siin ongi jah, et siis tuleb kuidagi leida mingisugune koostöömudel kahe erineva kobi vahel. Et kuidas siis niimoodi lahendada, et kõik need aspektid oleksid kaetud tõesti. Ja see on ka muidugi võimalik, et tõesti geograafilise eripära tõttu ta ei olegi üldse nagu hõlmatud. Ma ei tea nüüd, kas see seadus seda peab vaatama, kas see seadus võimaldab niimoodi kuidagi mingit sellist erisust kuidagi kohelda, et kui muidu Muhu vallas on korraldatud, et kas siis ta saare peal võimaldab öelda, et ei ole seda. Aga see on jah selline väga, väga huvitav küsimus. Nii, võtame järgmise.
Järgmine on üsna hiljutine kaasus tühiveo tasu Saku vallas. See oli jälle selline suhteliselt mitmepalgeline või mitmekihiline küsimus. Ja kui siin on Saku valla ametnikud on, et siis tegelikult ma sain pärast selle kirja välja saatmist. Sain väga huvitava telefonikõne, et mulle helistas üks inimene, kes ei ole meile avaldust esitanud selle teema peale. Aga see inimene oli saanud Saku vallast mingisuguse kirja, kus öeldi, et tema on Saku valla peale meile kaevanud ja selle tühipea tasu pärast. Et tegelikult jah, et ma saan aru küll, et sageli tegelikult ju kohalik omavalitsuse ametnikud väga hästi oma inimesi teavad ja tunnevad ja aimavad ilmselt ära, kes on siis see avaldaja, kes meie poole on pöördunud. Aga tegelikult ka teine kord ei ole see õige see teie tunnetus, et antud juhul jah, vähemalt üks inimene oli Saku vallas saanud kirja, et tema on meile pöördunud, aga tegelikult tema ei olnud see avaldaja ja noh, et siis vähemalt kaks inimest Saku vallas ei ole olnud rahul selle tühipea tasuga. Et üks oli siis meie avaldaja, teine oli siis see inimene, keda Saku vald pidas selleks avaldajaks. Aga noh, see selleks. Ühesõnaga, Saku vallas on olukord selline, et kui kõigel päeval see mahutid väljas ei ole, siis tuleb tühistatud tasu. No tühistatud tasu, kui selline on siin ka ära käsitletud siin kirjas, aga seal on lihtsalt see küsimus selle tühistatud tasu juures see, et ta on suurem kui näiteks väikse mahuti tühjendamise summa. Meile pöördus siis inimene, kellel tavapärane mahuti suurus on pigem väike. Ja kui tema siis unustab oma selle mahuti välja panna, siis ta peab maksma sisuliselt nagu trahvi, et see veotasu on tal mitu korda suurem kui siis, kui ta see prügi seal ära oleks veetud. Me siis vaatasime selle tühiveotasu kontekstis nii jäätmeseadus kui ka siis Saku jäätmehoolduse eeskirja. Nagu te ise väga hästi teate, siis ega seadus tegelikult ju tühisõidust mitte midagi ütle ja selle tasust ka. Et selles mõttes on lihtne ja keeruline, et kui seadus ei ütle, siis just kui seda asja pole olemas, aga praktikas ei saaks öelda, et tühisitu tasu nagu on selline nagu lubamatu avalik õigusliku tasu liik, sellepärast, et see tähendaks seda, et inimesed saaksid ise reguleeritaks päriselt ka, on siis hõlmatud jäätmeveoga või mitte. Vaatasime siis selle jäätmeseaduse ja jäätmeseaduskirja läbi selle pilguga, et kuidas tühisõit ja sellest tasu võtmine õigusnormideks sobituvad. Leidsime, et tühisõitu tasu võib võtta ja siis selle tasu suuruse saab siis kindlaks määrata volikogu. Et paneme nüüd järgmise selle slaidi. Et seda saaks kindlaks määrata volikogu. Antud juhul siis oli lugu selline, et ka volikogu ei olnud mingisuguseid eriti konkreetseid juhiseid vallavalitsusele ja selle jäätmeve korraldamisele annud, et kui suur see tasu võib olla. Oli öeldud vaid, et see tuleb siis saada see oli saada seal pakkumise kaudu. Praktikas siis selgus siiski, et see on poole väiksem kui seal siis hankel saadud pakkumuses. Eks siis, et kuidas siis päriselt see konkreetsel juhtumil tasu suurus kujunes jäigi ebaselgeks. Ja miks see siis oli 10 euro asemel 5 eurot, et seda me ei saanud ka teada. Ja üldse kokkuvõtlikult me siis vaatasime, et antud juhul saaks volikogu anda nagu vallavalitsusele hoopis täpsemad juhised. Ja kas või siis sellised, et kuidas see siis pakkumisele panna see teema, üldse see küsimus, et kuidas seda hinda hankida või siis ka panna mingid parameetrid ette. Et näiteks tõimegi mitut erineva teise kohaliku omavalitsuse eeskirja eeskujuks, kus siis oli konkreetselt ära lahendatud. Et näiteks tuleb siis ta maksta tühisõiduvast sama palju, kui ta muidu peaks maksma või siis maksta 50% või maksta siis mingisugune
tasu näiteks nagu Setu oma vallas oli, et kuni 140 liitrisse kolme jäätmete kogumismootud ühendamise teenustasu eest. Et ühesõnaga summa summarum väga keeruline kiri, võiks öelda. Kokkuvõttes saab öelda, et tegelikult ju seda jäätmeseadustega jäätmehoolduse eeskirja ei ole rikutud. Aga kas nüüd on kõige parem lahendus leitud sellele valla see tühisõitu tasule? Selles võib kahelda, aga see on volikogu küsimus, et kuidas te ise seda asja tahab vajada ja seda lahendada. Nii. Ja ma vahepeal segan sind vahele, et Üllel on küsimus, et Ülle palun ole hea küsi. Ülle Mauer, kas teil on veel küsimused, käsi on teil püsti? Pange mikrofon ka sisse. Ma olen kogemata see käsi püsti, et ma tegelikult ei tahtnud praegu küsida. Okei, siis on ole aga Kerli Laur, teil äkki on teadlikult käsi püsti. Ja minul on teadlikult. Tere Kerli Laur, Saku vanna valitsuse keskkonna spetsialist. Et hakka kõike kommenteerima, mis te nii palju neid asju küsite, et esiteks see, kuidas viitasite, et inimesele teavitamine, et meie saime õiguskantsleri kirja edastada ainult sellele inimesele, kes pöördus selle kaebusega valda, mitte kellelegi teisele me seda ei edastanud, üks elanik siis pöördus selle kaebusega vallavalitsuse poole, et miks see tühisõit nii kallis on ja meie saatsime edasi, ütlesime, et ootame õiguskantsleri vastus ära, kuna me juba teadsime, et õiguskantsler seda teemat käsi. Esitleb ja siis saatsime sellele inimesele õiguskantsleri vastuse, siis nii-öelda enda selgitustega ka. Et see siis nii palju, et kui palju mina ei eelda, mina ei tea, kes tegelikult õiguskantslerile selle kirja kirjutas. Meie saime vastata ainult sellele, kes ootas, nii-öelda, kelle meie olime pannud ootele, et ootame selle õigusliku poole ära, kuna tema küsis just õigusliku poole koha pealt. No selge. Et see seletab, et mina nagu olin väga üllatunud, et helistab mingi inimene, kelle nime ma kunagi kuulnud, ei ole ühtegi kaasustama, aga meil ei ole. Ja siis ta ütleb, et noh, hea sõnaga, et tal on mingisugune... Mina ei tea, mis õiguskantsler, kes pöördus ja kes tegid kaebuse õiguskantsleri peal. Mina tean ainult seda, kes tegid mulle. Või noh, valla see tuli mulle te ülesandeks, ütlesime, et ootame, inimesed ootsid samamoodi 10 kuud vastust ja siis saatsin selle vastuse sellele inimesele, kes ootas, kas tema oli see kaebaja või mitte, seda mina ei tea, sest see oli anonüümne, et see selleks. Mis ma tahtsin selle, noh, tegelikult me selgitasime ka, kuidas see 10 eurot muutus 5 euroks, et noh, ei hakka volikogu otsuste ja nende analüüside koha peale nii-öelda sõna võtma, mis seal tühisõidu taga oli. Ei hakka ka praegu siin kohal avama seda, ma arvan, et kõik ise teavad, mis tähendab, kui tühisõit on 50% tühjendustasust või sama väärne tühjendustasuga, meil on see praktika olnud siin, et mis see siis endaga kaasa toob, siis on see, et kõik meie 2000 suvile omaniku, mitte keegi jäätmed üle ei anna, kõigil käib tühi vedu ja jäätmed on igal pool mujal. Et nii öelda, aga see on hoopis teine teema, et mis ma tahtsin veel kommenteerida, et hästi huvitav on see, et ärge keegi seda praktikat järgi tehke, et kui te tühisõitu oma hanke dokumentides ei reguleeri, siis see 10 eurot käibemaksuta oli üks väiksemaid, mis meile pakuti hankes. Et päris huvitav on see, et kui jäätme vedaja tegelikult seaduse järgi peab nii-öelda oskama põhjendada ja kõik ja oma nii-öelda kulude summad, siis ta tegelikult seda meile selgitada ei osanud ja sellepärast saigi 10 eurost 5, et tõstada seda ei saa, aga langetada ta sai, ütleme niimoodi. Aga jah, põhimõtteliselt see jäätmehoolduse eeskirja muudatus meil nüüd kohe, kui meil kõik muud asjad paika saavad siin volikogus, et see kindlasti tuleb. Et tühisõitu nii-öelda paremini reguleerida, hanke dokumentides ta oli kirjas lihtsalt nii, et seal ei olnudki kirjas, et kas ta peab olema 50%, 1,5%, see oli suurel arutusel meil küll, et me ei saa öelda, et me seda ei käsitanud seda teemat, aga nii ta hetkel jäi, et ta jäi vabaks arvamusega, et inimene peab ikkagi jäätmeid üle andma, mitte tühisõitu maksma. Ja ei aru saada, et tühisõidu tasu ei tohi selline olla, mis motiveeriks neid kuidagi, ma ei tea, põletama või sokutama kuskile mujale. Loomulikult ta peab olema vähemalt sama kallis kui see tavapärane, ehk siis see rahaline motiiv peaks ära kaduma.
aga noh, jah, et erinevad vallad on erinevaid lahendusi välja nagu mõelnud selles osas, et sellepärast me panimegi sinna neid, mis me leidsime. Nüüd tegelikult on muidugi rohkemgi, aga need mõned üksikud, mis tundusid sellised nagu noh, eripalgelisemad. Nii, siis võtame siis järgmise teema. Ja see on ka veel sellest järgmine. Et olmejäätmete mõiste muutused, see nüüd muutus selle aasta mai kuus, võib-olla küll mitte nüüd väga kardinaalselt, aga no siiski. Et, ja meie see kiri lähtub nüüd ühest konkreetsest avaldusest, kus inimene oli järginud kohalikuma valitsuse sortimisjuhendit, mis oli noh, tehtud sellise abistava materjaline, kuidas siis kodus neid jäätmed peaks erinevatesse mahutitesse panema. Ja tõesti seal oli ka minu arust näide, kus oligi see pisikene kipsplaat, et noh, sa võid panna selle sinna sega olma jäätme mahutitesse. Et just kui siis juhendi järgi kõik. Ja samas siis nüüd vedaja keeldusta selle mahutit ära viimast ja tühjandamast, kuna seal oli siis see kipsplaat. Ja no, pildi järgi siis väikses koguses, aga no, eks siis võibolla see olukord praktikas võis olla ka natuke teissugune, kes seda täpselt teab. Ja mis siis nüüd, et no, mõnes mõttes võiks öelda, et see on olukord selline, kus nii vedaja kui ka siis jäätme valdaja ja ka kohalik omavalitsus kõik on järginud oma sellist no, parimat äranägemist antud ajahetkel. Et vedaja tegi oma töö korralikult, vaatas, mis seal mahutis on enne, kui hakkas ära tühjendama. Elanik siis omast arust ka järgis sortimisjuhendit. Oma valitsus oli teinud sortimisjuhendi ja noh, ütleme niimoodi, et lihtsalt kuidagi kujunes selline konfliktne olukord, kus osapooled olid üksteise osas natukene nagu no, pahased. Et, ja noh, kuivõrd tõesti seadust oligi muudetud mai kuus ja see vaidus oli ka umbes sellisel ajal, et noh, siis võis ka tekida olukord, kus see olmejäätmete mõiste muutus võis olla üheks selliseks nagu põhjuseks sellele küsimusele, et see niimoodi kerkis. Ja noh, kui nüüd olmejäätmete mõistet muudetakse sellisel moel keset, noh, siis seda vedu, ütleme, see vedude leping on ju sõlmitud mitmeks aastaks ja no, juhendid on tehtud ja kõik on juba kuidagi harjunud, et siis selline muudatus võib natuke selle süsteemi ju sassi lüüa, et inimesed ei tea enam, mis nad siis tegema peavad. Juhendid on kohalik omavalitsusel uuendamata ja noh, ütleme vedaja siis järgib meid seadust, et siis sellised olukorrad tekivad. Et noh, ega siin muud lahendust ei olegi, kui tulebki siis võtta siis kohalik omavalitsuse selline juhtiv roll ja need vaidused ükshaaval ära lahendada. Et otsida siis konkreetsele juhtumine sobivaid nagu lahendusi, et ega muud siia soovitada ei oskagi. Et antud juhul tundus, et avaldaja tahtis, et keegi talle ütleks ka, et ta justkui ei olnud ju millegi vastu eksinud, et ta oli teinud kõike nagu nii, nagu talle oli öeldud. Ja noh, ega siin see oligi olukord, kus ei olnud, ei saagi öelda, et keegi oleks midagi valesti otsuselt nagu tahtlikult teinud, aga kujunes ikkagi nii, et päris hästi ka ei olnud. Nii vaatame vahepeal chati läbi. Nüüd varasemalt, mis puudutasid neid, Kerli Laur on kirjutanud, et kas see nüüd oli põhjendus, mida vedaja esitas, eks ole? Okei. Aga kus see koha inimene sai siis selle juhendi? Sest et te ise ju kinnitasite mulle, et see on teie juhend, kui ma hiljem küsisin selle kohta. Ja ma natuke kommenteeriks seda. Jah, hakkasin vaatama kodulehe pealt järgi ja meil seda ei olnud ja tegelikult sellel inimesel on kinnistu ka naaber vallas. Et ta nüüd oli ajanud erinevate kovide juhendid äkki sassi või? Just, ja siis ma suhtlesin naabervalla keskkonnaspetsialistiga ja
tuleb välja, et tõenäoliselt vist, et sealt oli siis saadetud kunagi hästi ammu. Mm-hmm. No jah, et sellega ongi niimoodi, et kui, mõnes mõttes, et kui see süsteem siis nagu läheb käima, inimesed harjuvad mingisuguse korraldusega ära, et noh, see käib sinna, siin see teine, teise mahutisse, et siis need kõik need muudatused, mis nüüd omakorda tuleb teha, et need on, võtavad aega, et need uuesti nüüd läbi viia, et vanad harjumused jälle natuke ümber sättida. Ja tegelikult selle kaasuse puhul veel ilmselgelt ei olnud see kogemata sinna sattunud, sest et natukse aja pärast läks üks tema kinnistutest müüki, ehk siis ta tegi selle remonti ja tahtis saada odavamalt läbi. Ja no võt, kui see on nüüd see olukord, kus te ise näete tegelikult seal koha peal, et see ei ole mitte selline pisikene, ma ei tea, väike kipsplaati tükikene ja või mingi muu selline väike tapeedi, ma ei tea, eemaldatud tapeet kuskilt seina pealt, vaid et see on ikkagi mahutite kaupad, siis on hoopis teine olukord, eks ole, siis ei ole see enam olmejäätmete nagu kaasus ju, siis see tegelikult on ehitusjäätmed selgelt, et jah, et see ongi see, miks ma tahangi öelda, et kohalikud omavalitsused oskavad tegelikult need olukord kõige paremini lahendada. Ja noh, et kui see konflikt või siis erimeelsus tekib, et siis saategi ju siin noh, kohale minna ja öeldagi, et vaadake, et see on noh, et antud juhul tegelikult enam olmejäätmetega tegemist või olegi. Vaid et pigem ongi siin ikkagi ehitusjäätmete kõrvaldamisega. Minul on üks selline palve, et kui on vestlusaknas mingisugune asi, et seda ka ette lugeda või kommenteerida, muidu hiljem, kes salvestust vaatavad, ei saa üldse aru, millest räägitakse. Õige, väga õige märkus. Ma olen lihtsalt natuke kogenematu sellistes Microsoft Teamsi asjades, et väga palju ei ole pidanud neid asju tegema siin. Nii, võtame siis järgmise slaidi. Mis puudutab jäätmekäitlust ja vaidluste lahendamine. See oli nüüd taaskord Kuressaare. Ma ei tea, miks viimasel mõne aasta jooksul on kuidagi Saarema osas meil olnud neid jäätmetega seotud pöördumisi korduvalt ja tegemist ei ole ka samade inimestega. Mõnikord juhtub, et mõnest vallast jääb kirjutama üks ja sama inimene mingil teemal või noh, erinevatel teemadel. Aga Saarema osas on ju huvitav, et on olnud tegelikult päris mitu kaebust ja nad on erinevate inimeste poolt saadetud. Aga see selleks, et tegelikult ega vahet ei ole. Eks need kaasused võid igal pool juhtuda. Et siis see oligi nüüd see olukord, kus me selgitasime inimesele, et see kirja ei olegi läinud ühelegi. No see on teaduseks Saarema vallavalitsuse läinud, aga see tegelikult ongi nagu see kiri, kus me ütleme, et põhimõtteliselt probleemi ei ole. Et lihtsalt see inimene oli väga tundlik hankelepingu ühe punkti osas, kus siis oli kirjas, et valda on kohustatud osutama konsessionäärile vajaduse korral abi, kui tal tekib jäätme valdajatega vaidlusi. Ja noh, eks see nüüd ongi see küsimus, et kuidas elanikud tunnetavad vedaja rolli ja siis omavalitsuse rolli. Et millegi pärast vahepeal ikkagi on selline noh, inimeste tunnetus, et nende vastu ollakse, vedaja ja kohva on nende vastu ja siis nuhku siis koos, eks ole. Et seda küll ei tahaks kuidagi, et tegelikult see nii ei ole ka, aga et kui te suudaksite inimesteni rohkem seda teadmist kohale viia, et te üritate neid olukordi lahendada ja te ei kaitse loomulikult vedajate huve, vaid te üritate leida nagu optimaalselt lahendust nagu kõigi huve arvestades, et siis see oleks hästi oluline. Ja noh, ütleme nii, et siin me selgitasimegi, et kohalik omavalitsus on see A ja O tegelikult jäätme korraldamises seal kohalik omavalitsuse territooriumil, otsib neid parimaid lahendusi kohalikul tasandil ja noh, loomulikult ta võib abistada küll vaidluse osapoolega, aga ta ei võta ühegi poole sellist positsiooni nagu ajada, et see ei ole tema roll. Ja mõistlikuse põhimõtte järgi tegelikult seda ei saa ka niimoodi seda punkti lugeda. Et noh, siin sõnastuslikult võib olla, et sõltub inimeste tundlikusest, kuidas nad neid asju loevad ja aru saavad, aga et kindlasti see niimoodi ei ole. Aga see on jah teile palve, et kui te saate kuidagi inimesi, ma ei tea,
neile anda kindlustunnet, et te otsite lahendusi, mis ei ole nagu vedaja huvides, vaid mis on valla huvides ja elanike huvides, et siis see oleks kõige parema silmselt üldse. Ja ma usun küll, et elanikud, no, need kohaliku omavalitsuse ametnikud kogu aeg otsivad need lahendusi. Mm-hmm. No see, kui mingi konteiner katki on, siis ma arvan, et ega seda lõpuks ei tuvastagi, kuidas lõpuks katki läks. Nii, võtame järgmise slaidi, võtame veel järgmise, mis puudutab siis ehitamist. Nii, et see nüüd on tegelikult selline kaasus või noh, need on juba kaks meil olnud. Üks puudutas Tallinna, see oli 2019 alguses ja siis teine oli selle aasta sügises, see oli jälle Saaremaaga seotud, mis puudutas siis seda jäätmeõiendit ja kasutusloa taotlemist. Et Tallinn muutis oma eeskirja juba ära, minu mõttes eelmine aasta, ei 2019 äkki see juba. Ja Saarema juhtumi puhul ma ei ole nüüd kontrollinud, kas on muudetud või noh, praegu arrastas volikogud alles kogunevad, et ega see ei saa ka nii kiiresti toimuda. Et ma saan aru, et see on ka tekitanud küsimusi, see seisukoht või märgukiri. Et ma tahan öelda, et me kindlasti ei arva, et ehituse käigus tekinud jäätmete käitlemise üle nüüd kohalik omavalitsus järelevalvet teha ei tohiks. Et see, et seda mitte, et loomulikult tuleb teha järelevalvet selle üle ja tohib teha järelevalvet. Aga lihtsalt, et jäätme õiend kui paper ei saa olla selle kasutusloa andmise juures mingisuguseks kriteeriumiks, et kas seda kasutusloa anda või mitte anda. Et need kaks asja ei ole omavahel seotud, et me ei tohi nagu jäätmekäitlus siduda selle ehitamise käigus antavate haldusaktidega. Et see on selle märgukirja tegelikult selline see mõte ja eesmärk, et need, ma saan aru küll, miks on see kokku on seotud, et juh, just kui siis nagu motiveerida neid kasutusloa taotlejaid tegelema ka jäätmekäitlusega, aga kui hakata mõtlema need eri olukordade peale, siis tegelikult see kasutusluba taotletakse mõnikord ju päris pikalt peale ehitamist. Ja noh, kui suur päris faktiline väärtus sellele jäätmõiendil on, et see on väga küsitav, et keegi täpselt enam kontrollida ei saa, kuhu need jäätmed läksid, kuidas need käideldi, mis need kogused olid, et see kõik on selline paberis, mis esitatakse. Et see ei ole kõigi sisuline, et tegelikult jah, peaks jäätmekäitluse käigus, võib ka järgmise slaidi panna, tämme ehitamise käigus jäätmekäitlust vaatama siis selle ehitamise käigus juba ja sellel silma peal hoidma, et kasutusloa juures ei saa seda nagu seda õiendit selleks kasutusloa andmise kriteeriumiks panna. Et ma usun, et see võis olla üks selline seisukoht, mis tegelikult tekitas sellist teatavat pahameelt kohaliku omavalitsuse seas. Aga lihtsalt, kuna see ehituse dokumenteerimise, seal kasutusloa andmisest ei ole võimalik keelduda jäätmeõiendi puudumise tõttu, et siis see tõttu pole mõtet ka seda õiendit hakata nõudma. Aga minu poolt tegelikult ka praegu kõik. Et kui teil on küsimusi, siis proovin neile vastata, kui oskan. Ja aitäh sulle, Evelina. Vaatan päris palju küsimusi, me oleme vist jooksvalt suutnud siin ära vastata, et kui kellegil jäi nüüd, et me ei pandmata küsimust tähele, siis palun öelge seda, et siis saame praegu on Evelin siin ja saab veel vastata, kui mingi osa ei segaseks või me ei vastanud, et ma praegu ei suutnud tuvastada, et jäi midagi vastamata, aga parandage mind, kui ma eksin. Ja ma julgustan veel, et kui teil peaks tekima kunagi mingisugune, et kui te saate mõne õiguskansleri seisukoha, te ei saa päris täpselt aru, mis seal on kirjas või on segane, et noh, ega meil ka ei tule välja, kuigi üritame, et ei oleks segane, aga no ikka on. Et siis saate meil e-kiri ja siis vaatame eraldi seda olukorda ja loomulikult, et alati elu on seda võrd kirju, et ega me kõigi asjade peale ka kohe mõelda ei suuda, nagu see viirelaju juhtum näiteks, et selles mõttes on... Oleme väga tänulikud. Nii.
võtame siis need ehitus, nii ma usun küll, et see on väga keeruline, see jäätme käitlus üle järelevalve tegemine. Aga kas nüüd see jäätme õiend, kui selline on nüüd võluvits? Teine variant, mida me muidugi ka kaalusime ja kolleeg tegeles on see, et võib olla see kuidagi siduda selle ehitusdokumentatsiooniga seal ehitusseaduse alamaktides ära. Ma nüüd ei ole üle küsinud, et kui kaugel see mõte üldse on ja kas see mõte nagu MKM-ile peale, noh, majanduskommunikatsiooniministeeriumile kuidagi ka nagu noh, kas nad kuidagi suhestusid sellega. Aga üks mõte meil tõesti oli korraks, et võib-olla siin nagu neid asju kuidagi omavahel siduda. Nii, tegelikult Saaremaale ma ei tahtnud üldse kriitikat teha. Saaremaalt lihtsalt on tulnud kaasuseid. Ja sealt, kus tuleb kaasuseid, sealt tuleb ka seisukohti, et see ei tähenda, et Saaremaal oleks midagi halvasti. Et me kunagi ei vaata, et kui kuskil piirkonnast tuleb nagu mingid kaasuseid, et siis see tähendab, et on halvasti. Seda lihtsalt, et inimesed kirjutavad sealt, et see, seal ei ole mitte midagi erilist. Ja ma ei ütleks, et Saaremaal jah, midagi mingi probleem oleks meie vaatest. Nii. Et siin Aleksandril on küsimus, et kui on alus arvata, et jäätmed olid kasutatud ehitamisel täitematerjalina, et jäätmõiend on aruanna, mis annab KOV-ile võimaluse saada infot, mis toimub ehitusjäätmetega. Eks siis, et ta on järelvalve seisukohast hea. Ja ma unustasin ju parem, ma pidin ju ette lugema need küsimused. Ja, aga kas see jäätmõiend sellisel juhul tagantjärgi annab mingit teavet? Mida saaks päriselt kasutada selleks järelevalveks ja mingite sisuliste otsuste tegemiseks. Et kui jooksvalt seda nagu jälgida ehitamist ja vaadata, kuhu seda täitematerjali pannakse või kuhu jooksvalt need jäätmed lähevad, et siis on teine asi. Aga see ei ole ju tegelikult selle õiend ei toimi niimoodi, et see peaks olema jooksev järelevalve ehitamise juures. Ja ministeeriumi poolt tuleb ka siis pärast poole ettekanne, kus nad siis seda puudutavad ka seda ehitusseadustiku poole pealt neid jäätmeid, et siis saab võib-olla ka sealt vastuseid sellele. Ja ma tõesti tahan, siin Kristjan Mark on väga hästi võtnud kokku, et kui Saaremusas on palju kirju, siis see tähendab, et KOV teeb korralikult tööd. Just nii, ma arvan ka seda, see just tähendabki, et väga hästi. Väga hea, sest kui ja Made Hiiesalu ütleb, et ehitusseadustikus juba on mingid võimalused olemas, täitsa võimalik, ma ei ole viimast siis üle vaadanud, et kui me sellega Tallinna kontekstis tegelesime, siis need võimalusi seal mul kolleeg veel ei näinud, aga võib-olla vahepeal on tulnud, võib-olla tõesti. Nii, ehituspäevik peab sisaldama jäätmete selgitust. Jah, aga see on jällegi ka, et kas tagantjärgi on nüüd tuvastatavad need jäätmete liikumised, kui seal päevikus on kirjas või see on lihtsalt selline, mis on kirjatatud, et noh, ma ei tea, viisin või matsin või mis on tegin, et kas saab keilm tuvastada, mis siis sain endast ja mis see kogused olid. Et see on see küsimus tegelikult, et paper kannatab ju kõike mõnes mõttes. Aga aitäh. Kas ma võin natukene sõna võtta kohe praegu? Ma tean. Ma panen kaamera ka endale lahti korraks. Et ma olen ise omavalitsuses töötanud varasemalt ja ehitusmenetluses olnud kaasatud. Protsess isenesest, ma selgitan seda tausta teile, Evelinile, siis teised omavalitsuse töötajad seda teavad. Protsess isenesest käib niiviis, et kõigepealt hakkab ju pihta ehitus loa taotlusest, ehk siis ehitusprojektist. Ja punktid vaadatakse läbi ehitusprojektis, mis seal sisalduvad ja jäätmekäitlus on siin sisse samamoodi kirjutatud. Edaspidine protseduur, mida tuleb dokumentidega tõendada, missugusel ajahetkel see kõik on ehitusprojektis kirjas. Ja seda nõutakse ehitusloa väljastamise käigus. Järgmised protseduurid, ehk siis kasutusloa staadium on juba see, kus hinnatakse
vastavust ehitusprojektis toimunule. Inimene, kes on ehitusprojekti esitanud või ka ehitusloa taotluse taotelnud oma ehitustegevuseks või ükskõik lammutustegevuseks, teab arvestada või peab arvestama sellega, mis on ehitusluba saades talle väljastatud. Kui seal on kirjas, et jäätmekäitlus tuleb dokumenteerida, siis ta peab seda tegema. Kui seal ongi kirjas, et see tuleb see õiend võtta või see teatis võtta, kuhu ta viis oma jäätmed, siis ta peab seda tegema, ta teab seda ette. See ei ole tagantjärgi nõudmine ja loomulikult ka mina olles omavalitsuses tööl varasemalt siis põrkasin vastu või noh, ma sain selliseid menetlusi ka, kus ei olnud neid õiendeid. Mitte ühelgi juhtumil ei jätnud me kasutusluba ju väljastamata sellepärast, et seda õiendit ei olnud. Ehk siis me ei soosinud seda, et neid hakatakse hiljem vapritseerima. Ja see on praegu samamoodi. See toimub täpselt samamoodi praegu ka omavalitsustes, sest ma suhtlen sellel teemal ju omavalitsuse ametnikega. See protseduur käib täpselt sama reeglistiku järgi. Ehk siis kõigepealt me anname selle signaali, et isik, kes hakkab ehitama, peab seda teadma, et ta peab terve ehituse protseduuri käigus oma jäätmekäitluse ülevaadet omama, tõendeid koguma kokku, et need esitada pärast kasutusloa staadiumi siis menetlusse. Me saame võrdsustada siin näiteks reove kogumismahutite tühjendamisi, kui tegelikkuses kasutusluba loa menetlus toimub, siis tihti lugu elatakse juba, inimesed elavad nende hoonetes sees, kui me räägime majast. Siis me küsime või noh, küsitakse ju reove kogumismahutite tühjendus tšekke samamoodi, mitte ühelgi juhul ei jäeta kasutusluba väljastamata, kui inimene ütleb, et ei ta on ära visanud need. No on ära visanud, loomulikult võibki ära visata või noh, ta ei teadnud, et neid peab hoidma, kuigi see on kusagil KOV-i eeskirjas sees, et neid peab säilitama 2 aastat. Aga noh, täpselt samamoodi, et signaal on see, et me teeme järelevalvet, aga me ei jõua kõigil kõrval seista, kui on ehitustegevus, et KOV-is on ka järelevalveid ainult üks või tihti lugu ei ole ühtegi, et on ainult üks keskkonnaspetsialist, ta ei jõua järelevalvet teha igal ehitusobjektil, et kuhu need jäätmed läksid, aga isik, kes ehitab, peab olema omama kuklas seda teavet, et ta peab esitama oma tõendid selles faasis, kui ta läheb kasutusluba taotlema ja ta peab neid säilitama, et see on asja mõte tegelikkuses, mitte see, et pidurdada mingisuguseid kasutusluba andmisi, seda kindlasti ei tehta, aga just, et inimene peab teadma, et tema üle toimub järelevalve, et ei satuks nüüd kuidagi valesti käitlusesse või metsa või no tont jääb maetakse maha, miks? Aitäh! Ja ma usun, et see nii on, aga no isenesest kuivõrd kasutusluba andmisest ei ole võimalik keelduda selle tõttu, et seda jäätmeõiendit ei ole, on ju, siis tegelikult seda paperit ju ei saa küsida ka, sest noh, mis selle õiguslik mõte ta siis on? Ehituspäevik osas saab seda küsida, seal ehituspäevik osas ma toon seda pärast oma slaidil välja ka, need määrused, mis on ehitusseadustiku alusel, ehk siis kuna need ei ole täpselt minu valdkond, mul on ikkagi jäätmete valdkond, jäätmiseadustiku alamaktid, siis mul on siin oma mälu või siis lihtsalt see teadmine, kuidas seda tehakse, aga päris ei saa nõustuda, et mitte midagi ärme küsi ehitusvaldkonnas jäätmekäitluse tõendeid. Ei, seda ma ei tahnud ka öelda, et seda küsida ei saa, aga isenesest seda ei saa siduda selle kasutusloa andmisega. Et seda, et ehitusloa juures küsitakse, kuhu sa oma jäätmed paned, et umbes ole valmis vastavad teavet mingi hetk esitama, et see on üks asi, aga teine asi on see, et öelda, et kasutusteatise saamise noh, nagu just kui dokumentiks on jäätmeõiend, et seda seadus ei luba lihtsalt. Aitäh teile mõlemale, et Aleksandril on ka küsimus. Ja ma rõhutangi just juurde veel seda, et kunagi ei jäta väljastamata selle pärast. Et kui dokumenti ei ole esitatud juurde.
Ja aitäh, ma tahtsin ainult lisada selle kohta, et see aruandluse mõttes on väga oluline dokument, sellepärast et ehitusobjekt on, ei ole seotud kuidagi kalendri aastaga, siis näiteks mingi aasta lõpus riik saab küsida mingi aruandlust. Et ongi ehitusobjekt on valmis, tihti firma on lihtsalt likvideeritakse ja ehitis on kasutusel. Ja meil Tallinnas oli ka juhtum, et siin et kasutusloa väljastamisega venitati, ongi sellepärast, et jäädme õiend ei olnud korralikult esitatud. Ja see esimene, see võib-olla pretsedent ongi Tallinnaga seotud, et millal paluti ehitusmäärusega seostada, mitte jäädmehooldus eeskirjaga seda regulatsiooni. Et no ehitusmäärus on väga niisugune asi, mis tihti muutub ja ongi tihti venitakse, selles mõttes see norm meil ei ilmunud seal ja suured näosega ei ilmu. Aga see informatsioon, mis seal jäätmeõendis on, annab meile väga palju infot näiteks nõustamise osas. Me teame, kuhu jäätmed satuvad, näiteks kas Tallinna linnas kasutatakse. See ringmajanduse printsiip on siin väga üleoluline ja ma tean, et mõned riigid liiguvad ka sinna poole, et ikka seda jäätmeõendi kuidagi lahendada, et seda nõuet lahendada ja võtta kasutusele, kuna ülevaadet ehitusjäätmetest tegelikult paljudes riikides ei ole ja ja veel üks positiivne, miks jäätmeõend on hea lahendus ja ma ei propageeri seda, aga see lihtsalt on niisugune tulemus on see, et juba 15 aastat Tallinnas tühermaadel ei teki kuhjatud ehitusjäätmed. Et selles mõttes positiivne mõju oli väga suur. Ja aitäh! Ja ma tänan nende kommentaaride eest, et lihtsalt jah, kuna ma nägin, et see võib olla signaali andmine, selline paneb inimesi mõtlema ja nii edasi, kõik head eesmärgid, aga tegelikult kuna kasutusloa andmisest ei saa selle alusel keelduda, et siis ei saa seda ka siduda sellega nagu menetlusse sellisel moel, nagu ta praegu oli tehtud. Mm-hmm. Aga ma arvan, et äkki me võime Eveli nüüd lasta puhata, Eveli on pika ettekande ette ära teinud ja saame kõik korra jalgu sirutada, et järgmine ettekanne algab.